ZakuJesu noma umanikiniki ungesabi nokuzinikela kule ngoba uJesu yena ngeke asho lutho, uyovele agxavune ngomusa wakhe. Awoza woza kuJesu noma umanikiniki, hayi ungesabi baby nokuzinikela, ngoba uJesu angeke asho lutho, yena uzovele agxavune ngomusa wakhe. Hayi, woza kuJesu, ifriji liginqika isigubhu samanzi. Woza kuJesu, olethi wakho ukukhalisa ngithi ngoba uJesu yena ngeke asho lutho, wena uzovele agxavune ngomusa wakhe. Woza kuJesu, unqamula ufriwe ngenyawo. Hayi musukusaba ukuthi bank account zero, ngoba uJesu angeke asho lutho, yena uzovele agxavune ngomusa wakhe. Hlengiwe mhlaba, woza kuJesu, woza kuJesu, woza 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 kuJesu, woza kuJesu, use usebo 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 usebo, yena ngeke asho lutho, hayi uyovele agxavune ngomusa wakhe. Rebecca Malowazi kuJesu umaningi, hayi ukusaba uzinikela kuye, ngoba uJesu angeke asho lutho, hayi uyovele agxavune ngomusa thilele hoza, hey, yeah, thilelelele unge nakuzinikela kuye, ngoba uJesu angeke asho lutho, uzovele agxavune ngomusa wakhe.